Sağlıklı Yaşam Takıl Bana kanalındasınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu haftaki konumuz horlamayla ilgili. Birçok insanın rahatsız olduğu horlamanın nedenleri ve horlamaya bitkisel çözümlerden bahsedeceğiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Konuşulmasını istediğiniz bir konu varsa videonun altına yorum bölümüne yazabilirsiniz. Horlamanın nedenleri nelerdir? Burun tıkanıklığı, uyku pozisyonu, aşırı kilo, yoğun iş temposu ve stres, alkol, sigara gibi kötü alışkanlıklar, uzun süre antidepresan kullanımı, geniz eti ve boğazdaki doku problemleri, alt çenenin normalden küçük ve geride olması. Horlamanın diğer nedenlerine baktığımız zaman soğuk algınlığı ve alerjiden dolayı burun tıkanıklığı, burunda polip bulunması, sinüzit, yatmadan önce uyku hapları, antihistaminik ilaç ve alkol kullanımı, geniz eti büyümesi, burun eti büyümesi, dilin normalden büyük olması, küçük dil ve yumuşak damak sarkıklığı, yaşlanma, bazı ilaçların yan etkisi olarak genetik, yorgunluk, uyku apnesi hastalığı, hamileliğin son aylarında hormonlara bağlı olarak. Uyku apnesi, solunum durması gibi birçok tehlikeli duruma neden olan horlamaya karşı uzmanlar nane, kakule ve zeytinyağının bu soruna çare olduğunu bildiriyor. Zeytinyağı horlama tedavisinde de oldukça etkili. Bunun için oda sıcaklığında bir bardak suya birer çay kaşığı bal ve sızma zeytinyağı ekleyin. Az miktarda da taze zencefil kökü rendeleyin. Yatmadan yarım saat önce için. Nane hem mikrop kıran hem de iltihapları gideren özelliğe sahip bir bitki. Horlama ile ilgili bir sorunuz varsa günde 2 bardak nane çayı tüketmek ilaç gibi gelir. Yatmadan önce bir bardak içmek horlamayı kesmede çok etkilidir. Bir başka yolu ise nane yağı ile gargara yapmaktır. Bunun için eczaneden alacağınız nane yağını bir bardak ılık suya birkaç damla damlatın, yatmadan önce gargara yapın. Kakule. Bu muhteşem Arap baharatı eşsiz lezzetler için vazgeçilmezdir. Kakule daha rahat nefes almaya da yardımcı olmaktadır. Siz de ister yatmadan önce biraz kakule kemirerek, ister bir bardak suya tarçın, bal ve yarım çay kaşığı kakule ekleyip tüketerek horlama sorununa çare bulabilirsiniz. Horlama için bitkisel tedavi. Malzemeler: beyaz lahana, su. 2-3 tane beyaz lahana yapraklarını 4 su bardağından biraz daha az suda kaynatın. Haşlandıktan sonra suyunu sabah akşam aç karnına günde 2 defa 1 bardak için. 1 bardak suyun içine 1 tutam ada çayı atın, 1 dakika kaynatın ve 1 dakikada demlenmeye bırakın. İçine 1 çay kaşığı kadar karbonat, 1 çay kaşığı kadar tuz, kaya tuzu olursa daha iyi olur, ilave edip karıştırın. Eczaneden boş damlalık satın alın. Bu damlalıkla ister sabah akşam, ister yatmadan önce damlalığı bu karışım ile doldurun ve burun deliğinin birine damlatın. Sonra aynı işlemi diğer burun deliğinize uygulayın. Damlayı başı iyice geriye atarak ve yatarken damlatın. Birkaç dakika öylece yatın, burun delikleriniz açılacak ve nefes almanız rahatlayacaktır. 1 bardak içilebilir elma sirkesi, mazı yaprağı, kekik, mersin yaprağı, sinirli ot. Bu bitkiler kaynar suda 5 dakika kaynatılır, yatmadan önce gargara yapılarak kullanılır. Horlama için doğal çözümler ve yaşam tarzı değişiklikleri. Uyuduğunuz pozisyonu değiştirin. Kilo verin. İyi uyku hijyeni uygulayın. Uzun saatler boyunca yeterince uyku uyumadan çalışmak, sert ve derin uyuduğunuzda kaslar floppy yapar, bu da horlamaya neden olur. Burun geçitlerini açın. Yastığınızı değiştirin. Yastık kılıfınızı en son ne zaman değiştirdiniz? Yastığınızda bulunan alerjenler horlamanıza neden olabilir. Vücudunuzu susuz bırakmayın. Bol miktarda sıvı tüketin.
Sağlıklı Yaşam Takıl Bana kanalındaydınız. Bir sonraki Sağlıklı Yaşam Takıl Bana videosunda yeniden görüşebilmek umuduyla. Sağlıklı Yaşam Takıl Bana kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.